بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нехеца гьаб дарс тун букӀана ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехьалъул дарсаздасан, ячарай чӀужу жий хасай йигонани, цо тӀокӀлъиялдалъун яги мукъсанлъиялдалъун, гъолъул гӀагарал руччабаздаса, гьеб мехалъ гъолъул магьариялда щиб гьабулеб абун, гьелъул бицунеб бакӀалде щун тун. Нехеца цебесеб дарсида цӀалана, росги чӀужуги дагӀбаданани, магьари лъолаго, цӀа чӀван букӀараб магьариялъул къадаралъулъ росас дагӀба балебги дагьаб бугонани, яги гъоб магьариялъул сифатазулъ гъозул дагӀбади ккананани, меседил гӀарацги лъун дуца дун ячун йикӀанин абулеб буго чӀужуялъ, гурин абулеб буго дос, сереброялъул гӀарацги лъун магьарида ячун йикӀанин абун. Гъозул кӀиязего нугӀзалги гьечӀонани яги нугӀзал ругонани, амма нугӀзазулги данде ккунгутӀи ккананани, росги чӀужуги кӀиялго гьедилин абун, цинги гьедун хадусан, гъозул гъоб цӀа чӀван букӀараб магьари хвезабулин абун, росулъ гӀадат бихьараб магьари гъос кьезе тӀалъулин абун. Гьеб росулъ гӀадат бихьараб магьариги бугин абун, нехеца цӀалана, гӀадаталда жинда хьул лъолеб магьари бугин абун, гъой чӀужуялда рехияралъулъ, насабалъул рахъалъанги, сифаталъул рахъалъанги, гъолъул инсул рахъалъан гӀагарал руччабазул кинаб магьари бугеб, доб хал гьабун букӀунин абун. Цинги гъозул, ай инсул рахъалъан гъолъул гӀагарал руччабазул магьари лъачӀонанани, цинги гъолъул эбелалъул рахъалъан гӀагарал руччабазул магьари хал гьабулин абун. Цинги гьединан эбелалъул рахъалъан гӀагарал руччабазул магьари лъазеги гӀузру лъананани, цогидал чияр руччабаздасан гъолда рехияразул магьари хал гьабулин абун. Гьелде тӀадеги нехеца цӀалана жиндалъун, гъой чӀужуялдалъун бугеб пайда, сон хал гьабун букӀа гъоб, яги бечелъи хал гьабун букӀа гъоб, яги яслъи хал гьабун букӀа, яги берцинлъи хал гьабун букӀа, яги красноречие хал гьабун букӀа, гьебги батӀа-батӀаяб букӀунин абун, гьебги хал гьабулин абун. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго, жинда Аллагь гурхӀаяс: فإن اختصت عنهن بفضل أو نقص زيد عليه أو نقص منه لائق بالحال بحسب ما يراه قاض. Цингийила гъой ячарай чӀужу жий хасай йигонани, гъолъул инсул рахъалъан гӀагарал руччабаздасаги, гьединго эбелалъул рахъалъан гӀагарал руччабаздасаги, цо тӀокӀлъиялдалъун яги мукъсанлъиялдалъун гъой хасай йигонани, цинги гъозие бихьизабураб магьариялдасаги ахие цӀикӀкӀун бихьизабилила, яги гъолдаса мукъсанабилила, гъолъул хӀалалда рекъон дибирасда жиб лъикӀаблъун бихьун, гьелда рекъон хал гьабун. Дой берцинай йикӀун, яги бечедай йикӀун, яс гӀадан йикӀун, яги красноречие бугей йикӀун, гьелда рекъон магьари цӀикӀкӀинабилила гъолъул гӀагарал руччабазе бугеб магьариялдаса, дибирасда лъикӀаблъун бихьулебгӀансеб къадаралъ. ولو سامحت واحدة لم يجب موافقتها. Гъол чӀужуялъул гӀагарал руччабаздасан цоялъ жиндие кьезе букӀараб магьари тӀаса-масаго кьечӀогун бегьилин абун тӀаса ккезабунанани, гъолда рекъен гьабизе хутӀарал руччабазда тӀалъуларила, гъозги тӀаса ккезабизе кколарила. وليس لولي عفو عن مهر لموليته كسائر ديونها وحقوقها. ЧӀужугӀаданалъул валиясе бегьуларила гъолъие росас кьезе бугеб магьариялдаса тӀаса лъугьинабизе. Ахие магьари кьечӀого бегьилин дуцайин абун, гьединан тӀаса лъугьун тей гьабизе валиясе бегьуларила. ХутӀарал налъабаздасан тӀаса лъугьун тезе гъосие бегьулареб гӀадинан, гъой жинца жинда тӀад валилъ гьабилей чӀужуялъе цогидас кьезе бугеб, гьел налъабаздаса тӀаса лъугьун тезе бегьулареб гӀадинан, гьединго гъолъие кьезаругел хӀакъал. Мисалалъе босун, цояс гъолда Зинаялдалъун рогьо бан букӀана, гъосул ункъо нугӀги гьечӀонани, 80 тӀилкь абизе кколеб хьидал гъосда, гьеб хӀад кьабиялдаса тӀаса лъугьун тейи. Гьединан тӀаса лъугьун тейи бегьуларила дов валиясе, жинца жинда тӀад валилъи гьабулей гъой чӀужугӀаданалдасан, гъолъул хӀакъ бугила доб. ووجدت من خط العلامة الطنبداوي أن الحيلة في براءة الزوج عن المهر حيث كانت المرأة صغيرة أو مجنونة أو سفيهة. Дида батанин абун хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс, ТӀамбадави абулев, жинда гӀемер жо лъалев гӀалимчияс хъвараб хатӀ жинда батанила, рос вацӀцӀалъиялъул хӀила бугин абун чӀужуялъе кьезе кколеб магьариялдасан, гъой чӀужу жий гьитӀинай ятанани, яги жундуца ккурай ятанани, яги гӀантай ятанани, гьединай гьитӀинай яги жундуца ккурай яги гӀантай чӀужуялъе кьезе кколеб магьариялдаса рос вацӀцӀалъиялъул хӀила жинда хъван батанила. أن يقول الولي مثلا: طلق موليتي على 500 درهم مثلا علي، فيطلق. ТӀамбадавие абулев гӀалимчияс абунила, гъоб хӀила бугин абун, валияс аби, мисалалъе босун, гъой гьитӀинай ясалъул яги жундуца ккурай ясалъул яги гӀантай ясалъул, гъос абилела гъолъул росасде, дуца жинца жинда тӀад валилъи гьабулей гьей ясалда цӀар тӀамейин абилела дов валияс, 500 диргьам дица кьелин абун. Дида тӀад 500 диргьам сереброялъул монета буго дуе кьезе, дуца гьей ясалда цӀар тӀамейин абун. Цинги гъов росас гъолда цӀар тӀамилела. ثم يقول الزوج: أحلت عليك موليتك بالصداق الذي لها علي، فيقول الولي: قبلت، فيبرأ الزوج حينئذ من الصداق. انتهى. Цинги гъодинан цӀарги тӀамун, росас абилела гъой жундуца ккурай ясалъул яги гьитӀинай ясалъул яги гӀантай ясалъул валиясде, дица дуде соризе гьаюна, дуца жинда тӀад валилъи гьабулей гъой яс, гъолъие кьезе бугеб магьари босизе дида тӀад жиб букӀараб. Цинги валияс абилела дица къабул гьабилин абун. Гьединан гьабунани, гъолъие кьезе бугеб магьариялдаса гъов рос вацӀцӀалъулила. Цинги гъоб магьари кьейи жиб уна гъой ясалъул валиясде тӀаде, гъос кьезе ккола гъолъие гъоб 500 диргьам сереброялъул монета. ويصح التبرع بالمهر من مكلفة بلفظ الإبراء والعفو والإسقاط والإحلال والتحليل والإباحة والهبة وإن لم يحصل قبول. ЧӀужуялъул рахъалъан табарругӀ, ай хьихьи гьабизе бегьула магьариялдалъун, ай Аллагьасе гӀоло чӀобого тезе. Балугъалде яхарай гӀакъилай гьединай чӀужу гъой йигонани, вацӀцӀад гьавиялъул рагӀиялдалъун, гьединан Аллагьасе гӀоло чӀобого магьари тейи бегьулила. Мисалалъе босун, гъолъ абила: «Дица мун вацӀцӀад гьавуна дуда тӀад дие кьезе бугеб магьариялдаса», – абун, гьединаб рагӀиялдалъун вацӀцӀад гьавизе бегьула. Гьединго тӀаса лъугьиналъул рагӀиялдалъунги Аллагьасе гӀоло магьари тезе бегьула долъ. Мисалалъе босун, гъолъ абила: «Дун тӀаса лъугьана дуца дие кьезе бугеб магьариялдаса», – абун. Гьединго тӀаса рехиялъул рагӀиялдалъунги бегьулела: «Дица дудаса дие кьезе бугеб магьари тӀаса рехана, гьеб дудаса тӀаса ккараб бугин», – абунани, гьединаб рагӀиялдалъунги бегьулела. Гьединго хӀалалабиялъул рагӀиялдалъунги, мун хӀалалав вугин абураб рагӀиялдалъунги, дица дуе гьеб хӀалал гьабуна абураб рагӀиялдалъунги Аллагьасе гӀоло чӀобого тезе бегьула чӀужуялъ гъоб росас кьезе кколеб магьари. Гьединго чӀобого дица дуе кьуна дуца дие кьезе кколеб магьари абун, гьединаб рагӀиялдалъунги бегьулела. Гьагъадинан нехеца рицарал рагӀабаздалъун чӀужуялъ рос жиндие кьезе бугеб магьариялдаса вацӀцӀад гьавизе бегьула, росасул рахъалъан къабул гьаби лъугьинчӀонанигицин. Дица, дуца дун вацӀцӀад гьави къабул гьабунайин абун, гьединан абичӀонанигицин росас, всё равноги гъов гъолъие кьезе бугеб магьариялдаса гъолъ гъодинан абиялдалъун вацӀцӀалъулела. Аллагьас нехее тавфикъ кьеги, нилъ гӀелмуялда нахърилълъине, гӀамал гӀелмуялда рекъезе гьабизеги. Аллагьас нехее кумек гьабеги, нехеца гьаб дарс гьаниб тела. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.